Yan po. Ah. Diretso. Ano dito ko lang? Hindi na lang yung clutch na tayo. Hindi, pray mo na. Praise the Lord. Dito yung iti lugar nga kapilyan kakapsat kinigayem. Dito yung barangay iti siyudad iti ili tayong ilagan. Barangay sa San Lorenzo iti Masungadan. Mabalin di panakalas siguro kat barangay kapilyan kakapsat iso ti pangibagsakan mi iti 50 herbicide kangamin kakapsat kinigayem ket dito iti kaaduan iti taltalon na mapadpadanuman. Ado iti suki iti anak ko dito yung lugar kakapsat kinigayem. O nagpintas nga lugar da iti kakapsat. Adda iti nababangarang tayo dito ngamin babasit iti karayan dito nga naglilinaw ayan iti agkakaimas nga masidsida nga kasadya kun kunata yung babatik nga muring pas kada dagitay crab adudat kiti kakapsat pas kakapsat iti San Lorenzo kakapsat ado nga mamaisda dito kita nyo madali anak ko sublatak tumadamdama nga drive sinapanlugan kagap-gapumilang ijay kabagan sa kami napan Delfin Albano sa kami mapan dito San Lorenzo nas kami ijay Ilagan City Isabela nga agi deliver so nalpasan kakapsat nagijay dudumang ag-agas na isong in-deliver mi kadagitay lugar na nag-order iti herbicide kakapsat ken gayem nagpintas kakapsat dito nga lugar hindi nga pantay papanantayaw oh glory to God hallelujah so kita nyo kakapsat iti daanan dito kapilyan kakapsat ken gayem nagpintas kakapsat ken gayem makaayo iti mulmula tayo nga mais ken kasamat kan kadagiti pagpakay nga dalaan kadagiti igit iti daldalan so kasi kakapsat iti kasasaad iti barangay siyudad iti iling ilagan kasto iti kinaragsak dagiti farmers ado man nagiti apapit aglano may punta iti napintas nga presyo dagiti mamaista itata kakapsat kinigayem dahito man iti ragsak dagiti farmers kakapsat ken gayem so naimbaglaw na iti apo Diyos sa dagito nga mulmula tayo at sinanama man iti panakagundod tayo kadagiti ado nga blessings iti apo. Praise the Lord. Welcome to Barangay Kapilyan. Madaydayaw iti apo ta narating min kakapsat ken gayem daytay pangiya pananmi kadagiti nga ag-agas kakapsat. Dayto iti kunkunak nga talagang agkulay iti riknam dito kakapsat no dayto iti pagsalugam pagsangatam no saan mo mangulpi iti lugan mo dito kakapsat talaga nga mabitin ka. Nababaken na nga to dayto kakapsat ken gayem. Kita mo praise the name of the Lord kakapsat kinigayem da kami tigi baba sumang at kami manain mga kaibigan ko dyan okay nakatarong kami kakapsat dito kapilyan so iti pangibagsakan ni karagiti ag-agas na iso nga income intulot dito yung lugar dito kakapsat store dito kakapsat tayo so thank you very very much kung kayo namin kakapsat Luzon, Visayas, Mindanao. So, tindas gayam iti deliver kadagitay herbicide. Ito yung anak ko. Praise the name of the Lord. Buhay tayo lahat.